Tulkaa ka pesemään. Pesemään puhtaaks ennast. Tulkaa, tulkaa, pesemään, pesemään. Oi, te olette ka siinä. Ma ei näinudki teist seal. Kui te mõtlete, mida ma tegisin praegu, siis noh, üle pika aja saab Eestis vihmaine. Ja noh, mul kodus nagu vett pole juba mingi pool aastat pesemas käinud. See mõttes, ma tulen enda sõpradega noh, õues pesema. Aga kurat, nad vist ei taha väga puhtaks saada, aga noh, vahet pole. Aga noh, nüüd oleme kuivad ja nüüd läheme autosse kuiva saama ja sooja saama. Davai! No nii, te küsisite mult igas küsimusi ja need küsimused on nii kuumad, et isegi autos mul praegu kõik on udune. Aga pole hullu, ma näen ikka sõita ja sõidu ajal ma vastan teie küsimustele. Ja no nii, läheme kohe esimese küsimuse juurde. Gregor Kaur küsis, mitu last tahaksin saada? Aga vaatame siis järele. Siin, kus teie olete, ütleme nii, et siia tuleks minu naine, et siia ühtegi lasti paneks enne. Aga nüüd vaadate siia tahapoole, noh, siin on kolm kohta. Ütleme nii, minu lapsed on keskmises peenikesemad, et siia mahuks vaadalt viis last. Siia, kus jalad lähevad, läheks kindlasti kaks last juurde. Ja siis pagasnikus on ka seal ikka üpris palju ruumi. Ma arvan, et neli last mahutaks küll sinna ära. Teeme siis lihtsalt arvutuse. 5 plus 2 plus 4 võrdub... 11 last tahaksin saada. Ja järgmine vend on Oliver Toom ja ta tahab teada, mitu masse lapsi suudan järjest teha. See on minu lagi. Rohkem ma ei suuda. Lagi jäi ette. Ma ei saa. Nii et see jääb teile mõne teise osa episoodi. Teadmiseks, vaadame. Tšau. Kuradi pikk küsimus järgmine. Oota, ma vaatan, kas auto tuleb. Ei, okei. Kaspar Aru küsib, et Q&A. Kuidas suhtud inimestesse, kes toovad enda ülekaalulise põhjuseks seljavalud, suured luud, halvad tingimused ja nii edasi, küsimärk. Tee rohkem videosid, kus teed trenni või midagi sellist. Davai. Ära jama rapind. Ma olen paks, ma tahaks ka street workouti teha, aga ma ei saa, mul on tugevad ja suured ruud, sellepärast ma nii paks olengi. Ma ei saa trenni teha. Ah, ära põe, paks poiss. Nagu nii sa sured varsti ära, sa ei peagi trenni tegema, see pole oluline selles suhtes, et nagu fit olla, vaata. Ma saan aru, et sa tahab palju süüa ja sulle maitsab toite, nagu, no kõik on okei, et ela sellist elu. Tegin nalja pussi, paks! Markus Tamik on küsinud, Lapins, kas sul on rohkem naisi kui suube? Oh my god! Martins Lapins, kirjuta mulle palun tissi peale enda autogramm! Nii armas sinust! Ma ei tea, aga nende vahel on tihe rebimine. Tannu Olen küsib, kui vana ma olen? Loa ära! Isegi ei tea, kas nii palju tõid. Kui ma hakkab pea ringi käima juba selles tiirutamises siin parklas, pensuneidik läheb ka kuidagi alla. Q&A. Sten Salumägi küsis, et tee päkki. Ma teen fronti. Another one. Prae Ahi Est küsis, et kuidas plaksuga kätte kõverdusi teha? Plaksuga kätte kõverdusi tuleb hästi teha. Millest sa aru ei saa? Hästi! Toitu! Stinto see küsis, miks ma siuke fuckboy olen. Ma ei räägi seda keelt. Carolin Hamburg on küsinud, kui kaua läks ühe muusikavideo tegemiseks? Laulu, sorry. All day nigga. All day nigga. Kui kaua läheb mul video filmimisega? All day nigga. Kui kaua läheb mul video töötlemisega? All day nigga. Kui kaua läheb mul video liistamisega? All day nigga. Mingi vend ütleb, ma olen paks. Sasse. Panen PR bänni sulle või? Ma ei ole paks. Aga ajal. No friend,
kaldkriips, hihihi, GT on küsinud lemmik söök. Minu lemmik toidu tegemiseks on nelja lihtsalt asjad vaja. Keetja, siis siuke shaker, sai ja nuts. Nii see valmis saigi ja lase supil hea maista. Keinsleiva supp. See vesi oli just vanaks läinud. Aga pole hullu. Ja viimase küsimuse on küsinud ülim gangster Olts. Ja ta küsis ülima küsimuse, millal uus kivevõi tuleb? Praegu. Ja kui te soovite kivevõi võita, siis selleks te peate jagama seda video Facebookis ja siis te peate tägima minu nime Martis Lappi Streets Workouts või siis et Martin Lappi ära tegi. Oh, kui raskel. Oh, vahetam külge. Ja siis, kui te seda olete teinud, siis on kõik hästi. Siis ma tänan teid nüüd, et te vaatsite minu videot. Hashtag subscribes, likes ja kõike muud. Hashtag bye. All day, nigga.